של אדם, כמו שרצונו להקים מצבה על קברו, או שיעשו איזשהו דבר לזכרו, כשאדם הרי מה יש לאדם ממה שעושים לזכרו, איזשהו מקימים פארק על שמו, או איזה בניין גדול, כמו שפומפידו הראו לנו שם, מרכז פומפידו, או את המרכזים האחרים שמקימים, מה יש לו מזה? זאת ההרגשה של אדם, שישאר משהו בעולם אחרי שהוא לא יהיה. גם אצל גויים ישנה הרגשה מהבחינה הזאת, וממש שהאדם הוא גוי, זה לא אומר שהוא לא בן אדם. יש לו את ההרגשה, והוא רוצה שישאר משהו. ואם הוא כתב צוואה, אני חושב שדעתו הייתה קרובה לאותה ביצית מופרית, והוא היה בהחלט רוצה, אם ניתן היה לשאול אותו, שאותה ביצית תבוא לכלל קיום ויוולד ממנה ילד. לכן אני הייתי נוטה, אחרי שיקול נוסף, אחרי ששמעתי את הנקודה המחודשת שהעלה הרב שפרן, שיש צוואה של אותו אדם, שגם אם מבחינת דיני ירושה הצוואה לא תופסת, בכל אופן יש בהחלט מקום לקיים את הצוואה שלו, להוליד ילד, והילד הזה אחרי שיוולד, גם מבחינת דיני ירושה יהיה זכאי. כך הייתי פחות או יותר מסכם לעצמי את הנושא, אבל שוב במסגרת רבותיי של דיבוק חברים, ורק ברוח זו, רבותיי, באמת מצווה לקיים דברי האמת הוא כלל מאוד מוגבל בהלכה. יש לו כללים מאוד מגבילים, בדיוק. אלא שהרב דיכובסקי מנסה להפוך את המצווה לקיים דברי האמת לאיזשהו מין כלל הומני, שגם כוחו יפה אצל העולם הרחב, אצל הגויים. אבל רבותיי, כאן בא המשפטן שבי, וגם איש ההלכה כדיין. מן הרגע שיש לי יורש מכוח דין, אז תסלחו לי על הביטוי הסלנגי הצברי הישראלי, כל הצוואה הזו בבלד. כי יבוא יורש מכוח דין ויאמר, אני אינני מכיר בצוואה לצורך ביצית מופרית. הדברים האלה לא תופסים. יכולים לבקש מיורשים מכוח דין להיות ג'נטלמנים ולעשות טובה למנוח ולהנציח אותו. זה כן, מרצונם הטוב. אבל להפנות את הירושה, אני מסופק אם יימצא מישהו שמכוח דין יכול לשלול ירושה מכוח דין ליורשים מכוח דין על בסיס הדברים המאוד הומניים הללו. תודה. בוא. אני לא שיניתי. מעניין, אנחנו גומרים. Attendez un tout petit peu s'il vous plaît, le grand rabbin de France arrive. Et ce n'est que c'est pour son caveau dont on va attendre un petit peu. Puis je voudrais quand même qu'on lui dise ce qui s'est passé ces 3 jours. Le grand rabbin de France a considéré ce projet et il l'a entouré avec beaucoup d'attention, je peux le dire. Il a écrit à tous les rabbins de province pour leur demander de participer à ce séminaire, ce qui prouve que, aussi bien au niveau du grand rabbin de France qu'au niveau de l'école rabbinique, Dieu merci, ce Beth Midrash trouve sa place et qu'il est maintenant reconnu, accepté, encouragé par l'ensemble des instances du rabbinat français, Baruch Hashem. Et ces 3 jours, ces 2 jours avec le premier soir ont été pour nous mamash me'ain olam haba. Donc avec toutes les difficultés que nous avons tous les jours, cette plage horaire qui a fait que, je vous le dis avec tout le cœur, je peux vous dire que ça a été pour nous un moment, une chavaya extraordinaire, de voir tant de rabbanim, des rabbanim qui, des spécialistes de questions extrêmement importantes, tout ça est enregistré. Et pour nous, le projet aujourd'hui, c'est de faire en sorte que ce Beth Midrash se développe encore plus. Et j'espère qu'avec votre aide, on essaye de convaincre nos instances de faire en sorte, regardez bien René Gage, vous entendiez ça parce que c'est important, il faut que tous ensemble qu'on puisse intervenir pour cela, qu'il y ait une maison des rabbins de Paris et de la région parisienne, c'est-à-dire que nous ayons un grand Beth Midrash, pas simplement théorique pour aller étudier au consistoire,
mais que les rabbins de Paris, la région parisienne, aient un centre à eux, une maison, une grande maison, avec une salle de conférence comme celle-là, avec des bureaux pour travailler, pour recevoir, avec l'Internet et avec tous les CD-ROM qui existent, pour qu'ils puissent en quelque sorte faire des recherches ou faire des travaux, avec une bibliothèque extrêmement fournie, et ça sera un lieu non seulement de rencontre, mais la maison des rabbins, ceux de banlieue lorsqu'ils descendent à Paris, qu'ils aient un lieu où aller étudier, rencontrer des amis, avoir des rendez-vous, et pour nous tous, un lieu de rencontre, si on veut faire une chavruta, si on veut étudier, si on veut réfléchir sur un thème particulier, que cette maison-là soit la maison du rabbinat parisien et de la banlieue parisienne. Alors, ce projet-là, moi je vais le présenter au consistoire, mais je ne veux pas le faire, évidemment, sans votre aide. J'espère que vous êtes convaincus de la nécessité d'un tel lieu de rencontre. Parce que c'est là qu'on peut se rencontrer, se parler. La grande difficulté, un des avantages de ce congrès, ces 3 jours, c'est qu'on a pu se rencontrer, on a pu se parler, on a mangé ensemble, on a bavardé ensemble, on a été ensemble pendant 2 jours, et cette rencontre, elle provoque l'amitié, la fraternité, la solidarité, alors que chacun parmi nous est très occupé dans sa communauté ou dans ses occupations. Alors, j'espère que ce sera un grand projet, que vous allez soutenir et que vous allez m'aider à convaincre le consistoire pour trouver quelque part, ici dans ce quartier, une maison pour nous, pour le rabbinat parisien, et même pour les rabbins de province, lorsqu'ils sont là, de trouver un lieu dans lequel ils peuvent étudier, ils peuvent se rencontrer, ils peuvent faire le rendez-vous, et un lieu vraiment de Torah et d'études. אני מסביר להם שאני עושה את כל מאמצים, שהבית המדרש הזה לא יהיה דווקא בית המדרש שנלמד פה בסמא בקונסיסטואר, שצריך לקנות בית של הרבנים. הבית הזה, תיקח את הכתובת העיקר, תשמע רבותיי, אתם יודעים רבנים, לא הכסף הוא הקובע, לא, הרצון הוא הקובע. אם יש רצון, כן, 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 כן. אם הרצון קובע, אז הכסף יהיה אחר כך. אם אנחנו כולנו בדעה אחת, שצריך שיהיה לנו מקום פה בפריז, מקום יפה, עם חדר של דיונים, של קונפרנס כזה, ועם מקומות שיכולים ללמוד, עם ביבליותק חשובה מאוד, עם אינטרנט, עם סדר-רום, כל מה שיש בעולם עכשיו היום, שיהיה בבית הזה, שהרבנים יכולים לשבת וללמוד, או בחברותה, או עם חברים, ושאותו המקום יהיה מקום של קבוצת הרבנים, אז הבית המדרש הזה שיש לנו היום, כשהוא קצת ככה בלי מקום, צריך שיהיה לו מקום פיזי, ואז יכולים לבנות ou gâcher את החלום הזה. Alors en attendant, c'est vrai que ces 3 jours ont été 2 jours importants. Je voudrais passer la parole tout de suite à Yitzhak et le remercier. Je voudrais tout à l'heure attendre le grand rabbin de France pour dire un certain nombre de choses, mais déjà remercier le rabbin Zini. Et je voudrais qu'au nom de tous on le remercie parce qu'il a fait beaucoup de travail. Oui, il y a un travail administratif important. Je voudrais remercier le rabbin Didier Veil, mon secrétaire, qui a fait beaucoup de travail, et Aharon Habib, qui est proche de mon cœur et de moi-même, c'est mon fils, le rabbin Ariel Messas, qui est vraiment là, il est là, il travaille, il y met de son cœur et de sa connaissance, de sa compétence et de sa Torah. Vraiment, je le remercie du fond du cœur. Avec votre aide et avec l'aide de tous nos amis qui sont ici. Voilà ce que je voulais dire. Maintenant, je voudrais passer la parole à Yitzhak. Attendez, j'ai oublié quelque chose d'important. Mais là, je dirais à côté du grand rabbin de France quand même, pour qu'il sache un peu. טוב, רבותיי, קודם כל, גם בשבילי זה היה חוויה אדירה, באמת, איך אומרים, אנחנו בהילולה של רבי שמעון, אני חושב שהייתה הילולה של לימוד תורה בלתי רגילה, חוויה נהדרת, אפילו, איך אומרים, כאדם שאינו עוסק יום יום בתורה, וזה חבל, אבל באמת היה חווייתי גם באותם נושאים שאנחנו לא עוסקים בהם יום יום, ואני באמת רוצה להודות כאן לכל אחד שבא איתנו במשלחת הישראלית, להודות לו מקרב לב. אני חושב שאנחנו עשינו מהפכה כאן בפריז. אני חושב שזו פעם ראשונה בהיסטוריה, בשנים האחרונות, ב-30
שנים האחרונות שאני מכיר את צרפת, שמגיעה משלחת מהארץ של רבנים, ושלא מדברים רק על נושאים הלכתיים פרופר, אלא על ההשלכות שלהם לנושאים אקטואליים, לנושאי דיומא, ובעיקר אני מבין שההתרכזות הייתה בנושא שקשור לאישות, לפוריות, לבעל ואישה, כל הנושא הזה של אישות וגם ההשלכות שלו מהבחינה ההלכתית. ואני אומר, אין ספק, זה דבר חד פעמי, ואני מאוד מאוד מקווה שנעשה את זה גם להבא. אמנם בסופו של דבר מי שהגיע לכאן זה הגרעין הקשה שלנו שמלווה אותנו בשנתיים האחרונות, והיינו רוצים בוודאי שגם אנשים מבחוץ שיבואו וישתתפו, אבל בית המדרש הזמין אנשים אחרים, הזמין ציבור אחר, הציבור שלנו הגיע. אני מאוד מקווה, ואני אומר לכם את זה, כי אנחנו עושים את זה מהארץ, והרב דוד מסס כאן בפריז, אנחנו נמשיך בדברים האלה. זה לא יהיה פעם ראשונה וגם ודאי לא פעם אחרונה, אנחנו נמשיך, נביא עוד אנשים מארץ ישראל בהשתתפות ארץ חמדה עם הרב יוסף כרמל, ואתם תבואו כמובן לארץ, אתם באים לארץ ותבואו, אתם צריכים לחכות כל חנוכה, אתם מגיעים ארצה. אבל מה? וכאן אני רוצה לכל אחד באמת להודות על המאמץ שהוא עשה. זה היה 2 ימים אינטנסיביים, לכל אחד הרבה מאוד שעות. אני מודה לרב שלמה דיחובסקי, חבר בית הדין העליון. אני מודה לרב רצון הרוסי באמת שהגיע לכאן, לרב יגאל שפרן, ואחרון לרב יוסף כרמל שהוא בן בית במקום הזה. תודה באמת לכולכם על שבאתם, וכל אחד הלא עוזב את ביתו. אני רוצה להגיד לכם שהרבנים הגיעו לכאן ללא שכר משלהם. אנשים עזבו את תחומי העיסוק שלהם, ניתקו את עצמם מהכל, ואתם יודעים על מי מעמיסים את הכל? על אלה שהם עסוקים, ואנשים האלה הם מאוד מאוד עסוקים, לכן חלק מהם אפילו כבר הערב לוקח את המטוס ונוסע ארצה, כי יש לו הרבה מאוד עיסוקים מחר בבוקר. כך שאנחנו צריכים להעריך את המאמץ שהרבנים האלה עשו, ואני בשם המרכז לשירות רוחניים, אני באמת מודה לכם על כך. תודה רבה. רק מילה אחת. קודם שאנחנו ניפרד, אנחנו מחכים לרב הראשי, אם הרב דיחובסקי יכול להגיד לנו איזה דבר תורה בחשבה ככה. אמרת אתמול בערב לפני כולם, משהו, למדנו הרבה מכולכם בהלכה, גם באורח החיים, במחשבה, אנחנו ללמוד מתורת ארץ ישראל ומתורת הרבנים. אם הרב דיחובסקי יכול להגיד לנו איזה מילה אחת. משום מה חושבים כולם שרב מדבר מן השרוול. כלומר, הוא לא צריך אפילו רגע של מחשבה, אלא רק הוא שם את המיקרופון ליד הפה והדברים שופעים. אז זה לא בדיוק תמיד יוצא כך. צריך בכל אופן רגע של מחשבה, זה לא בדיוק כך. אני דיברתי בפעם הראשונה שהייתי כאן על העניין של שיר המעלות. עלייה של מדרגה אחרי מדרגה, כאשר יש צורך במאמץ רצוף לטפס מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. כשאני מדבר כעת לאחר היומיים הללו, יומיים שבהם באמת כולנו, זה כולל המרצים, כולל השומעים, בעצם אני חייב לומר שכולנו היינו מרצים וכולנו היינו שומעים. כל אחד מאיתנו גם שמע את דברי חברו, שמע את דבריהם של היושבים כאן, ובסופו של דבר, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. מכל אדם הכוונה היא, מכל אחד ואחד ללא יוצא מן הכלל, ואני חייב לומר שלמדתי הרבה, לא רק מחבריי למשלחת, אלא גם מן האנשים היושבים כאן, מן הצעירים יותר ומן המבוגרים יותר, שמעתי דברים שיש בהם עניין. אנחנו קרבים לחג השבועות שהוא חג מתן תורה. חג מתן תורה, הקדוש ברוך הוא משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ואחר כך שושלת הקבלה. קבלת התורה זה לא היה דבר חד פעמי. עובדה שהיה צורך בימי מרדכי ואסתר, לקיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם.
ועד היום הזה אנחנו נוהגים מדי חג השבועות, בליל שבועות, להיות עירים כל הלילה, רבים נוהגים כך, לא כולם, ולקבל את התורה מחדש. ציינתי כבר שהימים שבין פסח לשבועות מוגדרים ברמב"ן על התורה, רמב"ן פרשת אמור, כימי חול המועד. מדוע כימי חול המועד? הרמב"ן מסביר שפסח בניגוד לסוכות אין לו שמיני עצרת. לחג הסוכות יש חג מסיים שהוא שמיני עצרת. פסח הוא 7 ימים בלבד. שמיני עצרת של פסח הוא חג השבועות. והימים שבינתיים, אומר הרמב"ן, הם כימי חול המועד. אנחנו יודעים שחול המועד זה קצת חול וקצת מועד. לפי הדין, לא כל המלאכות מותרות בחול המועד. יש הגדרות מאוד ברורות למלאכות מותרות ולמלאכות שאינן מותרות. דבר העבד, דברי ציבור, מלאכה שאינה של אומן ועוד ועוד. הכל בכדי שימי חול המועד ישמשו כימים של התעלות רוחנית. כאן יש חול המועד ארוך, ובוודאי שאי אפשר לבקש מן הציבור שאנשים ישבטו מכל עיסוקיהם וישבו רק ללמוד תורה. אבל בהחלט נכון בימים האלו למלא אותם גם בתוכן רוחני ולעסוק בדברים של קדושה. ולכן כשישבנו כאן ביומיים האלו, היומיים הרצופים, והיה לנו כאן יותר מחציו להשם, כשעסקנו בדברי תורה כולנו, לפחות קיימנו את העניין של חול המועד, ועשינו כל אחד ואחד עבור עצמו ועבור אחרים הכנות ראויות לקראת מתן תורה. אני רוצה להודות לכל הרבנים החשובים והאישים החשובים שפגשנו כאן במשך הימים האלו, לרב דוד מסס ששמחתי מאוד להכיר אותו, כברה קרא דאבוה, לאריאל היקר, אני לא יודע אם הוא שומע אותי, איפה אריאל? כן, אריאל, הבחור מצא חן בעיניי, אני חייב לומר, בחור שבהחלט אני מקווה שהסטטוס שלו ישתנה לקראת לא השנה הבאה אלא עוד בשנה זו בעזרת השם. הוא ראוי לכך מכל בחינה ומכל עניין. אני רוצה להודות לרב שלמה זיני שטרח עלינו, ממש לא הניח דבר מתחת ידו, כגדול כקטון בכל התחומים ובכל הנושאים ובכל העניינים. לרב איך קוראים לרב? רחימי? הרב ששלח... איך? ברמי, סליחה. נו, מה לעשות שככל שנתקלים בשם יותר, אז יותר הוא נכנס בזיכרון. הרב ברמי, לפחות את המגע שלו הרגשנו מלמעלה, דרך אברהם אלמליח ששלח אותו לקחת אותנו ודאג לנו בדברים אחרים, בנושאי כשרות ודברים אחרים. כמובן למר יצחק דהן שהוא מסובב, הגדירו אותו כמנוע, אבל זהו מנוע שפועל גם כאן וגם שם, והוא עוסק בכל הדברים האלו, הוא מניע הרבה דברים גדולים וטובים. וכמובן לחבריי למשלחת, הרב רצון הרוסי, הרב יגאל שפרן, הרב יוסף קרמל, כל אחד ואחד עשה את המוטל עליו, חלקם, אני חושב שכל אחד ואחד עשה גם יותר מן המוטל עליו בדברים הללו, ויהי רצון, כפי שאמרתי עוד גם הבוקר, שנזכה כולנו, אנחנו אומרים הרי יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. מה זה חלקנו בתורתך? לכל אדם יש חלק בתורה. התורה מספיק גדולה שכל עם ישראל יכול ליטול בחלק.
אנחנו, תפקיד של כל אחד מאיתנו למלא את המשבצת שלו בעולם הזה. המשבצת היא לא רק בלימוד לעצמו, אלא גם בלימוד לאחרים. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שייתן את חלקנו, שנוכל למלא את החלק שלנו כפי שמוטל עלינו לעשות. תודה רבה לכם, ושנזכה כולנו לגאולה שלימה במהרה בימינו. אמן. הרב כרמל, בבקשה. מוריי ורבותיי, אני רוצה קודם כל להודות לכל הרבנים החשובים שבאו יחד לזכות פה את הרבים. ואני לא רוצה לחזור על כל אחד ואחד, זה רק יהיה למסע על הציבור, ולכן אני גם אקצר בדבריי. אחרי התודה הכללית, אני רוצה במיוחד להודות לכם. לכל אלה שבאים במסירות כל שבוע ללמוד עם הרב אריאל מסס, לכל אלה שבאים לכל ימי העיון, שבאים ברגל, שבאים בטרמפים, ולא שכחנו את אלה שבאו ביום של השביתה של המטרו, כן. וכל אלה שישבו פה ביומיים האלה בלי המיזוג, והשתדלו לבלוע, ובלי קפה ולבלוע בצמא את דברי התורה, לא רק בגלל החום, אלא באמת בגלל החום הפנימי, וזה מעודד לפגוש את הרבנים של המקום הזה, ולראות שלציבור הגדול שנמצא בפריז ובסביבותיה, יש רבנים שיכולים להנהיג אותם, ושמצד אחד הם באמת עסוקים מאוד עם הציבור שלהם, אבל מצד שני הם מוצאים את הזמן ואת הכוח הנפשי להינתק מהעשייה היומיומית החשובה, ולבוא וללמוד ולהוסיף תורה, כי מי שלא עושה את זה, סופו של דבר שגם העבודה שלו בשטח נפגעת. ואם על ידי הפעולה הזאת אנחנו נכניס את האווירה שגם רבנים שבפועל עובדים והוסמכו לרבנות ולמדו והיו בישיבות, יש להם את הצורך הנפשי להמשיך ללמוד, זה ישדר את זה גם לציבור הרחב שלא למד מספיק, וגם לשאר הרבנים בכל אתר ואתר, והלוואי שירבו בתי מדרש כאלה. יישר כוח לכולם. אני ברשותכם... סליחה, אני שכחתי להזכיר את הרב בלחסן שהתארחנו אצלו בבית הכנסת שלו הבוקר, ואינני יודע אם הוא נמצא ברגע זה או לא. בכל אופן צריך גם לא להעביר את הברכות לכל מה שטרח ועשה עבורנו. אני הייתי רוצה ברשותכם, מאחר ומחר אני יוצא למרוקו, אני בהחלט רוצה לדעת אם יש אנשים שרוצים להשתתף בכנס. כמו שאמרתי בגדול את התוכנית, אמרתי, אנחנו מדברים כרגע על המחיר, le prix de séjour pour les rabbins de בית המדרש, 2800 francs. ורבותיי, du prix de séjour 2800 francs, השאר אנחנו עושים subvention pour les rabbins, et le transport. Non, il n'est pas compris. Non, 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 non. 2800 francs. בבקשה. אני ניתן לרב שטרית. Alors, on a fini, monsieur le grand rabbin. Moray Rabotai, Aharon Habib. Après ces 2 jours de travail intense, nous nous sentons beaucoup mieux ce soir, je vais vous le dire. Je peux vous dire que dimanche soir, après la première soirée, je vais le dire, je n'ai pas dormi toute la nuit. Parce qu'on a préparé, et on a travaillé, et je me suis dit, mais j'ai peur, et si les gens ne viennent pas, et si ça ne les intéresse pas? On a toujours des inquiétudes, on a un trac terrible.
qui, je me suis dit, peut-être est-ce qu'on a travaillé à Manolarik. Et lorsque maintenant tout est terminé, je respire, je vais vous le dire, et je respire profondément de joie et de bonheur, parce que ce que nous avons vu, Monsieur le Grand Rabbin, pendant ces 2 jours, depuis lundi matin jusqu'à maintenant, la salle est à peu près pleine, comme ça il y avait plus de 80-90 personnes qui étaient là avec les femmes qui sont là, et nous avons étudié pendant 2 jours. Nous avons écouté des rabbins extrêmement éminents qui sont à côté. J'ai dit hier soir, parce qu'on était dans une hiloula, ils sont venus avec moi aussi dans la hiloula, de Bishman Bar Yochai chez le docteur Eloz, et je leur ai dit ce soir, c'est un grand festin. Très grand festin. Pourquoi? Parce que c'est dans la Torah, c'est marqué, Vayas Abraham, Mishte Gadol, Biyom Higamel et Yitzhak. Abraham a fait un grand festin. Alors les gens pouvaient croire que c'était un grand festin parce qu'il était riche, parce qu'il a fait une réception exceptionnelle. Mais Rachid dit très simplement, Mishte Gadol, Mipene Shehayusham Gedole Olam. Il y avait les grands de ce monde. Et hier soir, je veux dire, autour de mon père qui était là, qui était le Zaken Shbador, je veux dire, eh bien, autour de lui, il y avait le Rav Dikrovski, il y avait le Rav Shafran, le Rav Barossi, vous n'étiez pas là. Dommage. Et il y avait beaucoup de rabbanim, c'était une soirée extrêmement intéressante, par la présence des rabbanim qui ont parlé, qui ont donné du chizouk. Et pendant ces 2 jours, nous avons appris, Baruch Hashem, les sujets les plus divers et les plus importants, et j'espère qu'avec l'aide du grand rabbin, ce que nous avons fait aujourd'hui doit avoir certainement une prolongation, dans la mesure où nous allons faire tout pour que les rabbins de Paris et de la région parisienne, et j'espère pour les rabbins de province qui peuvent passer à Paris, qu'il y ait une maison des rabbins, un Beth Midrash physique des rabbins, avec une grande salle de conférence, avec des bureaux pour qu'ils puissent travailler, avec une bibliothèque extrêmement importante, avec tous les instruments modernes aujourd'hui qui puissent leur permettre d'avoir accès à Internet ou ce sont des choses que je ne connais pas très bien encore, mais en tout cas qui peuvent leur permettre de se réunir pour être ensemble, pour étudier ensemble et pour faire en sorte que la communauté des rabbins de Paris, de la région parisienne et même de ceux qui viennent en province aussi puissent vivre dans un lieu où ils peuvent développer leurs rencontres et leurs connaissances. Voilà. Je vous ai présenté très très brièvement ce qui s'est fait pendant 2 jours et je tiens à remercier le grand rabbin de France. Quand je lui ai parlé du projet de ce séminaire, il a été extrêmement enthousiaste, très enthousiaste, et non seulement enthousiaste, il a écrit même une lettre à tous les rabbins de province pour qu'ils puissent participer à la réalisation de ce séminaire. Et nous avons d'ailleurs eu quelques rabbins de province. Il y avait le Rav de Marseille qui s'est déplacé spécialement pour cela. J'ai eu des coups de fil de beaucoup de rabbinim qui ont voulu être là. En tout cas, voilà, aujourd'hui nous avons fini. Alors on vous présente ce travail et on vous demande votre bénédiction. מורי ורבותיי, קודם כל כמה מילים בלשון הקודש, רק להתנצל, זאת אומרת שחשבתי מראש להישאר יותר מזמן קצר שאוכל להשתתף, אבל ידוע לכם מעשה שטן, היום הייתי ממש חולה, קמתי מהמיטה ב5 היום, לא דבר חמור חלילה, רק חום, קורה ככה שאולי עייפות עם כמה גורמים, לפעמים רבות מחשבות ולוי ועצת השם היא תקום. אמנם קמתי באמת לכבוד המאורע הזה. קודם כל כדי לקבל פניהם של הרבנים הגדולים שהשתתפו בכנס הזה ולהודות להם על כל הטרחה. לא מכיר את כולם, אבל מקצתם מראה על כולם. זאת אומרת, בפרט הרב הרוסי והרב שפרן, זכיתי לשמוע אותם בפרט בכמה הזדמנויות, ורב שפרן בפרט בברטיסלבה, כשהיינו ביחד ברבני אירופה, וכל כך נהניתי כשהרב מסס הראה לי את הרשימה של הרבנים המוזמנים, אמרתי לו כל הכבוד. זאת הרמה, זה מה שאנחנו צריכים. ואני מודה לכם. הרב דיכובסקי הוא חבר בית הדין הגדול. והוא מהרבנים הכי חשובים בעולם, והרב כרמיאל הוא ראש ישיבת ארץ חמדה. זהו, התוארים אני מכיר, אבל
זה לא לפי השמות שהולך אבל בלי ספק שאתם בלי עין הרע נתתם לרבנים שלנו ולמשתתפים היקרים כל מה שיכולים לקבל. אבל רציתי עוד דבר אחד, להגיד לרב משש, תבוא עליך ברכה, ואני רוצה להסביר את זה בצרפתית בכמה מילים הבאים, ולהגיד לו שכל זמן שאנחנו עוסקים בצורכי ציבור, אנחנו צריכים לנוק מן המקור שלנו שהיא התורה. אני חושב שהדבר היחידי שמסוגל לעזור לרב בתפקיד החשוב והמעייף שלו זה לימוד התורה. אז לזה זה ברכה בעצם ללמוד תורה, ולזה באתי גם לחזק את כל המשתתפים, לא רק את המרצים אלא גם השומעים, ולהגיד לכולם תבוא לכם ברכה. ואני מקווה שבסוף העבודה שלכם יצא מזה גם ספר, גם לכל הפרות ראשי פרקים, שכולם, קסטות שכולם יוכלו ליהנות. ואני רוצה שוב, אתם לא בורחים מפה, נזמין אתכם בקרוב, בעזרת השם, שתוכלו גם לתת את החומר שלכם ואת האישיות ואת המוח והכוח לכל רבני צרפת שבאמת זקוקים לזה. אנחנו לא רק בעיירות גדולות כמו פריז, שבלי עין הרע יש אותם מספר התושבים כירושלים, אבל יש לנו מקומות נידחים, שהרבנים אפילו שומעים פעם לשנה, לא שומעים שיעור אחד לשנה. אז זה מצווה, ויש לנו תוכניות בזה, נעשה את זה בשיתוף פעולה, ואני רוצה להודות ליצחק דהן ולכל המארגנים, תבוא לכם ברכה. משאר זמי, חשבתי מראש לתת אולי דרשה בהלכה ורפואה לפי קוצר הידיעות שלי, בעניין הגוסס, עבדתי קצת על הנושא הזה, אבל קודם כל הכוח שלי ואולי גם הכוח שלכם. אני בטוח שאחרי 2 ימים יש לכם עוד מספיק אומץ וזמן לשמוע אותי. אבל כמה דברי חיזוק פשוט. ודבריי יתורגמו בעזרת השם בלשון הקודש עכשיו. Ce que je voulais, mes chers amis, après avoir donc adressé mes remerciements, comme je suppose vous l'avez compris, à tous ceux qui, et les conférenciers et les auditeurs, ont participé à ce colloque, et féliciter le grand Messas de la fois de son initiative, car je crois que la valeur des gens qui nous ont parlé, qui vous ont parlé aujourd'hui, et j'avais prévu d'y venir à un moment plus long pour pouvoir m'associer, et ce sont donc des raisons de santé qui m'ont privé. J'ai attrapé bêtement froid hier, et sur un terrain fatigué, vous savez comment ça se passe. Et donc voilà pourquoi je n'ai pas pu venir plus longtemps, et voilà pourquoi je ne ferai qu'une brève intervention, et renonçant donc à ce que j'avais préparé du point de vue de la halakha. Simplement, j'aimerais ici vous expliquer, à mon modeste niveau, 2 fondements qui me paraissent convenir à la circonstance qui nous rassemble. Le premier, c'est que nous devons croire en la science et en ses percées, et notamment pour la fin de l'histoire de l'humanité, dont, selon la tradition juive, nous approchons. Shet alfe shanim alve alma, nous savons que le monde ne doit pas excéder 6000 ans, dit la Gemara de Sanhedrin. En 5760, nous sommes vers la fin de ces 6000 ans. Or, il est dit qu'à la fin de ces 6000 ans, il y aura une yedi'a, une chokhma be'olam, qui sera chokhma milebar ou chokhma milegav. Il y aura une sagesse intérieure et une sagesse extérieure. Quel enseignement nous tirons de là? 1, ce que nous ne cessons de dire dans la communauté, que la survie de la communauté passe par l'étude. Et partout, vous regarderez sur Paris, mais partout dans le monde. Je viens de Londres, j'étais avant-hier, je me suis rendu dans de très nombreuses villes, Baruch Hashem, dans le monde. La même réussite des lieux qui prônent l'étude. Ça veut dire que le peuple juif arrivera vers la fin des temps à une véritable dimension de la nécessité vitale de l'étude. Le ton, la sonorité de la fin des temps sera le limoud. Celui qui ne le comprend pas est condamné à être en marge de l'histoire juive. 1. Mais ce qui se passera, c'est que dans le monde extérieur aussi, il y aura le même problème. Aujourd'hui, les sciences, les technologies progressent à une vitesse absolument sidérante. Au lieu de s'en inquiéter, je cite le Zohar,
dans la paracha de Bo, il est dit que ce sera l'un des simanim de la fin des temps. Ça veut dire que le développement prodigieux du savoir humain est l'un des signes messianiques. Qu'est-ce que nous en tirons? Eh bien qu'il faut savoir confronter notre sagesse à celle du monde. Et pour cela, il nous faut à nous être capables de donner des réponses. Permettez-moi ici de dire quelque chose qui me tient particulièrement à cœur. On croit à tort dans la communauté que c'est un savoir extérieur que le monde attend des rabbins. C'est faux. Ce que le monde attend des rabbins, c'est un savoir intérieur. Notre chokhma milegav de l'intérieur, elle doit se confronter avec la chokhma milebar de l'extérieur. Il ne s'agit pas de faire de nos rabbins des puits de science du savoir, c'est d'ailleurs absolument impossible. À l'intérieur des spécialités médicales, vous l'avez vu, certains sont capables de ne traiter que d'un sujet tant la connaissance est immense. Comment voudriez-vous que nous, rabbins, soyons capables de maîtriser, de dominer, d'expliquer toutes les sciences? Par contre, nous devons être capables d'y répondre. Et de ce côté-là, il faut que nous soyons tout à fait sereins. À l'intérieur de la Torah, nous avons nos réponses. C'est-à-dire qu'aucun des problèmes que pose aujourd'hui le développement de la science, et notamment médicale, ne peut nous désemparer. Et vous l'avez entendu avec vos orateurs qui connaissent les sources de la halakha, on voit comment des fois, simplement, d'une phrase du Rambam, qui a vécu il y a de très nombreux siècles, on est capable de répondre à une technique innovante d'insémination artificielle. Comment? Eh bien tout simplement parce que nos chachamim disent qu'à l'intérieur de la Torah, le niveau le plus haut, c'est Ruach HaKodesh. Et nos chachamim, c'est une leçon de Emouna que je suis venu me permettre de vous rappeler. On Ruach HaKodesh. Celui qui étudie les textes des chachamim, quelle que soit l'époque à laquelle ils ont parlé, trouve les racines des réponses pour tous les temps. Et voilà pourquoi le Limoud à Torah doit être pour nous la source qui inspire toutes nos réactions à l'égard du monde. Et on s'aperçoit dans n'importe quel sujet, quand il s'agira de définir telle ou telle chose au plan politique, au plan sociologique, au plan médical, trouvez vos sources dans la Torah. C'est mon premier petit rappel. Le deuxième sera peut-être un petit peu plus loin. Dans le monde de la science, aujourd'hui, on assiste à quelque chose d'encore plus grand. C'est que la nature se démystifie. Depuis des siècles et des siècles, les hommes cherchent. Ils ont appris à systématiser la matière, c'est-à-dire à montrer qu'elle révèle ses secrets à travers des équations. Donc le monde qui devient systématique est un monde qui se révèle lui aussi par son savoir. On s'aperçoit donc qu'il y a à l'intérieur de la nature Chokhmat Boré, ce qui ne nous surprendra pas, mais qui a surpris le monde. Lorsque la Gemara dans Shabbat déjà, dans l'avant-dernier Pérec, disait que si tu veux que ton fils apprenne et connaisse Dieu, quand on dit ki chokhmatrem ou binatrem le ene kol ha'amim, on parle de quoi? On dit qu'il faut apprendre à son fils tekufot ou mazalot, c'est-à-dire l'astronomie, la science la plus en vogue dans l'Antiquité. Si nous prenons de cela, comme le font certains poskim, un rapport, nous voyons que le côté intelligible du monde, au lieu d'éradiquer Dieu de sa présence, ne fait que la confirmer. Ça veut dire, plus le monde est rationnel, plus la croyance en Dieu s'impose. Et ce qu'il y a de fabuleux dans les découvertes modernes, c'est que peu à peu, on voit les savants dire au bout d'un moment, plus que savoir, je crois. Et toutes les théories scientifiques sont fondées sur un savoir qui s'arrête en cours de route pour se faire succéder par une adhésion à une théorie. La émouna du savant est aujourd'hui un outil qui lui est nécessaire. Alors vous voyez comment le risque pour nous d'être en décalage par rapport à cette histoire, un peuple de foi qui devient un peuple de savants, est un problème. Ça concerne toutes les foi, pas la nôtre. Nous sommes un peuple de savants qui a adhéré à la foi. C'est la démarche de la science. La science aujourd'hui va vers des théories scientifiques et elle parle non plus, par exemple, du caractère unique de l'homme mais de son unicité. Toutes les parties d'un corps sont alliées. La psychosomatique se joignant au physique donne à l'élément psychologique et demain mental des choses extraordinaires. On s'est aperçu, j'étais avant-hier dans une conférence médicale, qu'il y a des gènes féminins
que seule la mer donne, qui semble transmettre, d'après les savants, la croyance en quelque chose. Emouna. La mer transmet le savoir? Non, elle transmet la foi. Ça veut dire que ce que la Torah a subodoré par des mots qu'elle nous laisse simplement deviner, aujourd'hui on le découvre. Donc il n'y a pas de problème. Nous, quand il s'agit de faire un congrès d'éthique médicale, ou de même de sciences, d'éthique scientifique, de biologie, de ce que vous voudrez, nous sommes des partenaires de la découverte scientifique. Et voilà pourquoi ce sont des barbes vénérables qui sont capables de vous parler de science. Parce qu'il n'y a pas de troumim, il n'y a pas de limite à l'intérieur de la connaissance. Elle est toute d'origine divine. Mais le problème qui se pose est le suivant. C'est que nous n'avons pas accès à la foi à travers la science. Pourquoi? Parce que la nature fait écran. Parce que les lois naturelles semblent tellement s'agencer de façon spontanée, sans que j'ai recours, comme disait l'autre, à cette hypothèse. Ça veut dire que finalement l'homme n'est pas obligé de croire. Mais qui vous parle ici de croire, mon Rav Rabotai? Nous voulons simplement montrer une chose. C'est la grandeur du Créateur. Et je voulais donner donc un tout petit exemple. À l'intérieur du monde d'aujourd'hui, il y a une terrible épreuve. Est-ce que l'homme est capable de voir Etzba Elohim? On sort d'Égypte il y a 33 jours. Quel a été tout le défi de la sortie d'Égypte? Contraindre un scientifique qui s'appelait Pharaon, entouré de son collège de médecins qui s'appelait les Khartoumim, que Etzba Elohim hi. Ça veut dire, est-ce que vous êtes capable de briser l'écran de la nature? La réponse de Pharaon est claire, non. Ils ont envoyé leurs limites. On ne peut pas percer l'écran. Les Ma'an Saper Shemi Bechola Aretz, c'est le rôle des Juifs. Allez donc raconter mon nom à travers la terre. C'est-à-dire que notre rôle à nous, c'est un rôle absolument gigantesque qui nous attend maintenant, dans la génération qui vient. C'est pas de rester calfeutré dans nos synagogues, à méditer seulement la parashat Shavua. C'est être capable d'apporter au monde les réponses qu'il attend de nous. Lui montrer où, dans sa découverte scientifique, dans sa quête de savoir, il va découvrir où est Etzba Elohim. Et ça, ils ne pourront pas le faire sans Israël. C'est-à-dire que le rôle que va jouer Israël, et notamment l'État d'Israël, par la somme de Chachamim qui s'y trouve, va jouer un rôle de flambeau à l'égard des nations, pour montrer Derech Hashem dans Derech HaTeva. Moi, c'est comme cela que je vois la fin des temps, mon Rav Rabotai. Un rôle immense. Pour cela, il faut nous convaincre d'une chose. C'est que, malheureusement, l'homme doit donner l'exemple de cette présence divine en tout. Par exemple, on fait quelque chose et ça marche. Celui qui s'en attribue le mérite, qu'est-ce qu'il fait? Eh bien, il a évacué Dieu de son hypothèse. Quand on réussit, il faut dire Baruch Hashem, mais pas le dire, il faut le crier. Il faut que tout le monde l'entende. Il faut qu'on prenne la leçon. Et moi, je me souviens à l'époque du fameux ministre de la Défense israélien, Moshe Dayan, dont on disait qu'il fréquentait assez peu les synagogues, semble-t-il, et qui, pendant la guerre des 6 jours, comme Yitzhak Rabin, Alav Shalom, a dit Baruch Hashem. Ça suffisait. Leur mission est accomplie. Ça veut dire celui qui montre que malgré les pilotes, malgré la technologie, malgré la science, Baruch Hashem, il a assuré sa finalité dans le monde. Qu'est-ce qui va nous en dissuader? La plus grande épreuve de la vie, c'est de croire qu'il y a peu de chances de réussir. Et je voudrais ici, donc, en illustrant mon propos, donner un exemple de la société contemporaine. Cette société, elle a peur de l'échec. Regardez les jeunes, parlez avec eux. Ceux qui sortent de leurs études, ils ont peur. Peur de quoi? Marché difficile, conjoncture difficile, concurrence, chômage. Quel avenir pour moi? Et effectivement, quand ils regardent ce qui se passe, et on leur montre de plus en plus ce qui se passe dans le monde, ils sont angoissés. Et voilà que le savoir a un paradoxe inouï, c'est qu'il inquiète plus qu'il ne rassure. Généralement, on dit que l'homme a peur de ce qu'il ne connaît pas. On s'aperçoit aujourd'hui que l'homme a encore plus peur de ce qu'il connaît. Quand un homme sait qu'il est malade, et qu'on lui a montré, Khalila, sur le scanner, où était la maladie, il a encore plus peur qu'avant. Je préfère pas savoir, disent certains. C'est un terrible échec. Pourquoi? Parce que la science devrait rassurer. Le savoir devrait rassurer. Alors comment on va y arriver? En regardant une chose. Et c'est là où je voudrais arriver enfin à ma dernière idée. C'est que dans la nature, il y a une infinité d'exemples.
Regardez aujourd'hui, dans Paris, il y a du soleil. Qui a capté le soleil? Pratiquement personne. Il y a une énergie solaire calorifique énorme qui s'est perdue, pas seulement à Paris, dans l'Île-de-France, dans l'Europe, dans le monde entier. Regardez les vents qui ont soufflé depuis des semaines et des semaines. Qui a capté cette énergie cinétique? Allez voir au bord des mers, au bord des plages, les vagues qui se sont écrasées. Vous savez la puissance d'une vague, ce qu'on est capable de faire avec une, les milliards de vagues qui déferlent des océans tous les jours, qui les capte? Regardez une insémination, regardez une fécondation, des millions de spermatozoïdes pour un qui entre dans un ovule. Quel gaspillage! Le Créateur se serait-il trompé? Dans la nature, il y a un gaspillage infini avec tout cela? Non. C'est pour nous dire qu'il y a une multitude de possibilités et qu'à l'intérieur de cette multitude de possibilités, moi, je peux réussir. Moi, je peux féconder cet ovule. Moi, je peux être celui qui va donner naissance à un Ben Adam. Je peux être celui qui, avec une infinie partie, infiniment petite, d'énergie, peut faire des choses énormes. Et lorsque je suis venu pour la première fois dans ce centre communautaire, c'est d'ailleurs la bracha que j'ai fait à ses dirigeants et ses fondateurs, c'est qu'en fait, avec peu, on peut faire beaucoup. Et on voit ici que c'est ça la spiritualité. C'est Akatan, Mahazik et Tameroube. Ce qui est petit peut concevoir et peut recevoir et peut contenir beaucoup. Cette émouna-là, je crois qu'elle n'est pour nous un exemple énorme. Et dans le monde aujourd'hui où l'infinité de possibilités semble noyer l'homme dans un gaspillage, un sentiment de gaspillage, je crois que celui qui est menatsel, c'est-à-dire qui sait utiliser même le très peu de force qu'il a, il est capable de faire des choses extraordinaires. Et on voit comment parfois des personnes âgées, des personnes malades, des personnes qui ont peu de possibilités, des handicapés, sont capables de donner de grandes leçons. Vous savez, vous en avez entendu parler, j'ai préfacé son livre. Il y a une petite fille qui est décédée il y a 8 jours à Paris. Elle s'appelait la petite Anaël. C'était une gosse qui était un mystère pour la science. Un mystère. C'était une neshama qui restait dans un gouffre, qui était atteinte d'une maladie neurologique gravissime, qui faisait d'elle simplement un tube digestif. Elle ne bougeait pas, elle ne parlait pas, elle n'écoutait pas, elle ne regardait pas. Et par ordinateur, sur un clavier, elle a transmis des choses absolument inouïes. Au début sceptique, ensuite admiratif, j'ai fini par être convaincu. Et j'ai vu cet enfant apporter des leçons jusqu'à sa mort. Elle a rentré à l'hôpital. Écoutez bien, elle a été hospitalisée ici dans un hôpital parisien, vous pouvez les vérifier, Necker, dans le service dans lequel elle était. On lui prescrit un médicament. Elle dit sur ordinateur, ne me donnez pas ce médicament, il n'existe plus. Le professeur s'est moqué. Il a dit, mais enfin, qu'est-ce que c'est qui le médecin? Il est allé vérifier sur ordinateur à lui. Le médicament a été épuisé depuis 15 jours. Ça a été le premier exemple. Tout a été à l'avenant jusqu'à la minute où cet enfant est parti, en donnant quelques heures avant sa mort les simanimes de sa propre mort. Ça veut dire quoi? Une énergie infinitésimale. Un enfant qui est un souffle, est capable par sa neshama d'apporter énormément. Alors moi, ma leçon, en fait, elle est très simple aujourd'hui. C'est que nous sommes dans la sphira Hod Sheba Hod. Hod Milashon Oda'a. Celui qui sait reconnaître, c'est-à-dire celui qui sait attribuer à son Créateur sa force. Ça veut dire reconnaître que c'est de lui que je tiens tout ce que je fais. Alors j'ai des possibilités inouïes. Je suis mitztaref, la makor, je me joins à la source du savoir, je me joins à la source de la force, j'ai un allié qui a des capacités infinies. Alors c'est cette leçon de Emouna que je crois lorsque on est en train d'étudier l'évolution médicale à la lumière de la halakha, et qu'il faut apporter à notre communauté des réponses précises, et qu'elles se trouvent dans la halakha, et qu'il y a des gens compétents pour nous aider à les trouver. Je crois qu'il nous faut donner cet esprit de la halakha. L'esprit de la halakha, c'est de montrer que et science et Torah sont compatibles, et que jamais le savoir n'a démenti la foi, et que jamais la foi ne doit évacuer le savoir. Celui qui vit dans cette nécessaire compatibilité, Baruch Hashem, il vit dans un immense bonheur. Et je pense que c'est un hommage à Rabbi Shimon Bar Yochai, que vous ayez fait aujourd'hui la clôture de ce jour, car quel a été ce jour pour lui, le jour où s'est déversé Shefa Gadol, une lumière énorme de spiritualité du monde. Et pourquoi cette lumière s'est déversée? On dit c'est parce que nous sommes dans la semaine de Hod, assis du Zohar.
Et le Zohar Kadosh précise que cette semaine avait commencé par Rabbi Meir Baalanes, par la Hiloula qu'on lui a faite la semaine dernière, et ce même Rabbi Baalanes est Niftar le jour de Pesach Sheni, et Pesach Sheni, il est appelé dans le Yerushalmi Pesach Katan, ça veut dire le petit Pesach. Et pourquoi, dit le Midrash? Parce que les hommes qui ont posé la question, Itnaagu kemoktanim, ils se sont comportés comme des petits enfants. Ils sont allés voir Moshe Rabbeinu, ils lui ont dit, Lama Nigara, Temeim Ainu le Nefesh Adam, on était impurs. Et alors? Eh ben, vous êtes disqualifiés. Voilà, vous êtes qualifiés, vous êtes disqualifiés, vous êtes disqualifiés. Point. Quelqu'un arrive à la gare, il dit au chef de gare, j'ai raté le train. Et le chef de gare dit, qu'est-ce que vous voulez que j'y fasse? Eh ben, prenez le suivant. Ils ont dit, non, nous voulons partir dans le train. C'est quoi ça? C'est une démarche enfantine. Dans l'enfantillage, il y a un exemple. C'est la foi en l'avenir. Les enfants ne doutent jamais. Un enfant qui doute est un enfant mort. Un adulte qui doute n'est tout simplement plus un homme. Je crois qu'aujourd'hui, il nous faut avoir cette force de la Emouna. C'est elle qui sera notre réponse à la science. C'est par notre Emouna, donc notre retour aux sources de la Torah, que nous trouverons les réponses que les hommes cherchent déjà. Et je crois que cette caractéristique unique du peuple juif, qui est capable d'aller retrouver dans ce qu'il a toujours été, ce que les autres attendent de devenir, c'est finalement la preuve une fois de plus que nous n'avons aucun mérite. Tout est divin. Alors il faut dire à Kadosh Baruch Hu merci. Il faut aujourd'hui lui rendre Odaya, Hod, Sheba Hod, être dans le comble du remerciement. Et voilà pourquoi j'étais heureux d'être avec vous, parce qu'on dit que ces hommes qui étaient impurs, ils avaient avec eux Atzmot Yosef. C'est, au fond, d'où sont-ils devenus impurs? Ils sont devenus impurs parce qu'ils transportaient les ossements de Joseph. Et en hébreu, Etzem, ça veut dire à la fois l'os, et ça veut dire la nature d'une chose. Ça veut dire l'essence d'une chose. L'essence de Yosef, c'est quoi? C'est d'être le seul yachid qui était un klal. Ça veut dire celui qui, bien qu'un individu, a voulu créer l'entité du klal Israël. C'est la nature de Yosef. Alors le Pesach Rishon, qui était celui du klal Israël, a fait que le Pesach Katan, qui est celui des Yechidim, celui des individus, est devenu aussi un Pesach Gadol. C'est-à-dire celui qui permet de s'insérer au klal Israël. Et là, il y a la réponse à tous nos angoisses. Nous resterons un peuple tant que nous voudrions, par notre démarche individuelle, nous insérer dans une histoire collective. Voilà le défi d'aujourd'hui, et c'est en ce sens que la présence de rabbinim israéliens qui, eux, vivent aux premières lignes de l'histoire contemporaine et qui ont des défis inouïs tous les jours à assumer dans la terre Eretz HaKodesh, je crois que c'était vraiment un juste retour de l'histoire. Pendant des décennies et des décennies, la Gola a eu l'insipide orgueil de croire qu'Israël avait besoin d'elle pour vivre. Aujourd'hui, il est bon que, notamment par le biais spirituel, on s'aperçoive que la Gola avait besoin d'Israël pour vivre. Et dans la mesure où la réponse est donnée, alors finalement, on est retombé sur nos pieds et on a réussi à être ce que Akadosh Baruch Hu voulait que nous soyons, c'est-à-dire un peuple qui n'oublie jamais que tant que les Chalakim seront réunis ensemble, alors il y aura une grande bracha pour chacun d'entre nous. Et voilà ce que je suis venu tout simplement vous dire, c'est que, bien que n'ayant aucun mérite dans l'organisation de ce séminaire, je suis fier comme si je l'avais organisé. Et je veux dire à tous ceux, à Rav Ariel Messas, que je voudrais citer, parce que je sais qu'il a la cheville ouvrière de toute cette entreprise, Tavo Alechem Bracha, une fois de plus, que Kadosh Baruch Hu, dont vous devez à chaque minute vous inspirer et reconnaître en lui tout ce qu'il vous a donné, que vous soyez tous conscients de ce que nous lui devons. Un homme qui sait ce qu'il doit est capable un jour de payer sa dette. Et au fond, c'est la plus belle des choses de la vie. Pour moi, c'est la définition que je donnerai de la vie, c'est qu'elle est un cadeau, qu'avant de rendre à Dieu, il faut avoir mérité. Voilà. Il vaut mieux conclure sur ces encouragements. Et je voudrais un mot pour finir. C'est que, c'est vrai, c'est dans l'esprit de ce qu'a dit le grand rabbin de France tout à l'heure. Et en parlant comme ça, j'ai pensé que, au-delà de tout ce que nous avons appris, vraiment, de toutes les questions qui ont été posées et de tout ce que nous avons vu, nous avons quand même compris qu'il y avait une sorte de mentalité et de mahalach, de direction de la pensée qui pourrait s'appeler Da'at Torah. On a été en contact avec l'esprit de la Torah, un esprit de la Torah authentique, qui ne vit que dans la Torah,
qui ne vit que dans les rishonim, qui ne vit que dans l'expression de la halakha. Et nous avons assisté aujourd'hui à des discussions autour de la halakha et ce que pense la halakha sur des sujets auxquels nous sommes confrontés tous les jours. Ce n'est pas évident. Hein. Nous qui sommes pris dans un monde qui est un petit peu hybride, où il y a toutes sortes de pensées qui se confrontent, pour une fois aujourd'hui, nous avons vu des hommes de halakha. De halakha parler essentiellement halakha et de ne citer presque que des rishonim. Et cela est important et ne peut se faire que dans la mesure où nous, les rabbins, ça je parle pour nous tous, on revienne à l'étude. À l'étude de la Torah, c'est-à-dire à l'étude de la halakha. Pas simplement l'étude de la Mahashava, pas l'étude des commentaires de la Torah. Revenir au Shulchan Aruch, revenir à Yoreh De'ah, revenir à une étude précise de la halakha elle-même. Quels sont les dinim? Comment est-ce qu'une halakha est construite? Un psak din. Revenir à ce monde-là de la halakha qui non seulement nous apportera beaucoup de richesses sur le plan des connaissances elles-mêmes, mais sur le plan de la perception des choses elles-mêmes, de la manière de les conduire, il y a quelque chose de précis et de constructif et d'instructif dans la démarche de la halakha qui façonne en même temps l'esprit et qui lui donne une certaine manière de percevoir le monde. J'ai beaucoup écouté par exemple le Rav Tichovski ce matin, où il s'était vertué par tous les moyens d'antipode posés pour trouver une solution à un problème qui lui était posé. Et il a essayé d'ajouter et de mettre ensemble beaucoup de raisons et beaucoup de sujets qui pouvaient lui permettre de trouver un chemin pour trouver une solution à un problème humain extrêmement grave. Il a trouvé la solution, il ne veut pas simplement s'appuyer sur sa thèse et il veut qu'elle soit partagée par d'autres, mais en tout cas c'est l'esprit qui a régné dans tout ce que nous avons vu, aussi bien par les commentaires, par Rav Shafran, par Rav Aroussi, par Rav Carmel, tous. Il y a une sorte de Torah Eretz Israël que nous avons vu ici aujourd'hui et qui fait qu'elle est fondée essentiellement sur la halakha et de trouver dans la halakha elle-même, dans la halakha la plus authentique, les réponses à des questions qui sont extrêmement difficiles. Je crois que c'est la voie à suivre et c'est celle qui est la meilleure pour nous ici aujourd'hui. Donc revenons à Arba Amot Shel Halakha. Voilà, merci. Ah oui, Aharon Habib. Je voudrais remercier le président et le directeur du centre. Hein. Ça c'est vrai, hein. Edmond et Rafi. Ils ont pris à cœur l'organisation de ce séminaire. Sans eux, on n'aurait pas pu le faire, hein, ça je peux le dire. Depuis la carte d'invitation, jusqu'à l'organisation matérielle, et jusqu'au soutien, je veux dire le soutien moral. Je vous assure, avant, je me suis dit comment je vais le faire, je l'ai dit aujourd'hui, je n'ai pas dormi une nuit entière, je l'ai dit, parce que je me suis demandé, est-ce que nous avons engagé des frais, nous avons engagé beaucoup de choses, est-ce que ça va arriver? Et il a fallu le soutien presque moral, je peux le dire, de Rafi. Il me dit, attends, c'est ta première organisation, nous en avons l'habitude, hein, et, pardon? Voilà. Donc, je vous remercie à tous. Et effectivement, tout ce que je veux dire, c'est en association avec Yitzhak Dahan, et je veux le dire même avec le soutien financier et moral du Consistoire de Paris. Il faut le dire même. Voilà. Merci.